Kalau orang handak dunia, handak nyaman di sini, handak bahagia di sini, inya kada kawa menghadapi bala karena nang dikahandakinya tu di sini nyaman tadi. Bukan handak nyaman di sini, inya handak nyaman tu ja sudah takutan sakit. Nah, inya handak nyaman tu ja sudah takutan sakit. Balum tu datang sakit lagi, takutan sudah sakit di sini. Jadi takutan sakit, takutan bala, takutan musibah, takutan sudah. Nah, jadi inya ni urang nang handak nyaman di dunia, maunting dunia, arti handak lawan dunia, arti cinta lawan dunia, handak nyaman, handak nyaman haja di sini, itu arti hubbud dunia. Itu arti cinta kepada dunia, handak nyaman di sini, handak nyaman haja. Bukan arti hubbud dunia tu urang tu beisi harta banyak, kada. Bukan arti hubbud dunia tu rumahnya pagarnya aja amas, kada. Nobelnya aja berlian. Misalnya tuh, kada itu hubbud dunia. Arti hubbud dunia handak nyaman di sini, nyaman haja, kada handak sakit. Nah, berarti urang tu sudah kada tenang hidupnya. Kenapa? Ada nang ditakutani. Saapa inya takutan lawan bala tu, saitu tu hilang bahagia. Nah, ada urang nang handak pol hidup bahagia di sini, inya handak nyaman di akhirat. Nah, pol tu bahagia di sini. Apa nang ditakutani? Dada. Pang sugihakan Tuhan, alhamdulillah. Pang dimiskinakan Tuhan, kada papa ja inya. Kanapa kada papa? Kada papa ai inya, nang penting handak nyaman di sana. Mun di sini nyawa sakit, di sana nyaman kayapa? Oke. Di sini nyaman, di sana nyaman, oke jua. Di sini sakit mulai lahir sampai ke mati, oke jua. Asal di sana nyaman. Kan wani menghadapi hidup. Siapa nang kawa wani kaya itu? Nang ikhlas saja. Bila kada beisi ikhlas, pamusangan. Nyaman lah hidup pamusangan, jaka paayaman. Kawa ja ayamnya disambalih, di pamusangan. Begaduhan musang hidup. Nah, nah. Nah, ikas manuju akhirat aja cukup ikhlas. Cukup, itu gin ngalih. Jadi hasilnya, siapa pamusangan balum ikhlas. Nah, renungi lah. Bila hati tu pusang di dunia ini, berarti balum ikhlas lagi hidup. Masih ada nang dikahandaki di sini. Kalau handak balasan tu kena di akhirat, bujur 1000% handak di akhirat, di sini ni kayapakah, kayapakah? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Senyum terus. Besusuit terus jaka kita tuh. Nah, besusuit terus. Senyum terus. Kenapa? Kenapa? Ajinya unda asal nyaman di sana. Sembahyang, beribadat, berzikir, macam-macam itu. Nah, terus, nah, ikhlas. Nah, mudah-mudahan kita berataan. Jadi, ya, itu pang sudah. Mengganii, membantu, berbuat baik, no. Dibari urang duit. Nolongi acil nih, bulik ke rumah, acil nih kasihan kada tahu di rumah. Nahu sasat kah, kada mangarti jua. Lapas. Bulik kita kau nuju. Datang bubuhan nang anum-anumannya. Jadi ja acil, makasihlah kam maantarakan. Ni nah ku bari duit, kada usah cilai. Wah. Kada ja acil, pokoknya aku handak membari, kada usah cilai. Kada ja acil. Terima. Tuhan, mudahan balasan di akhirat jangan bakurang. Itu aja bapikir. Terima ja duit itu, terima. Acil menjulung, bakakarasan pulang acil. Nyawa ja acil bilanya kada menerima, nda doakan mati. Misalnya nih, bakakarasan. Ah, udah, terima. Tapi ingat, ingatakan dan sadarakan hati, mudahan nang di akhirat jangan bakurang. Nah, itu tuh pikiran utak kita. Jadi tetap nang kita unting tuh akhirat, nang ini pang, nang ini mudahan bonus. Ini bonus saja, lain upah lain, ini bonus. Nang di sana tuh kena nang inyanya, maka nang upah di sana tuh, bah, mun di Quran tuh maanduh-anduh tuh pang sudah kisahnya. Makanannya nyaman, minumannya nyaman, sakit parut kada, beheraan kada. Kada ada di surga tuh, udah makan lima. Handak ke WC dulu nah, biar kada ada di surga. Awak sigar, guring di tilam. Mamutik buah kada perlu beulah tangga, buahnya nang beturun. Nah, tapi di mana tuh? Di sana kena. Buah kada ada kisah tuh pang, rami terus kisahnya. Nah, Apa garang amalan supaya kawa masuk ke situ? Nang baik-baik ja tuh diamalakan. Lalu urang membalas di sini, terima aja, tapi ingat, kita kada handak berkurang balasan di sana. Artinya kada handak berkurang, umpama nih kada dibari urang jua, kada apa-apa, kita nang itu tuh. Handak mati aja gin. Kada mau guring ini. Karena melihat bidadari betilanjang. Ujar Jibril alaihi salam, "Hai orang yang hendak meninggal, lihat, itulah tempatmu, surga dan isinya." Mencengangi cagat mata. Kada lawas bidadari betilanjang. Lalu mahancapai, "Mati wahini jua Tuhan ai. Wahini jua mati." Ah, ini nih. Orang ini mau mati lo nyaman ai, nya mau. Kanapa jadi mau? Tuhan mengganii. Ditampaiakan Tuhan surga lawan isinya, lo mau ai. Kanapa? Inya handak nang itu jua pang. Hatinya nang itu jua. Nah, mudahan kita nang ikhlas, nang bebaya kucilak nang ini, nah, mudahan kawa meningkatakan ikhlas. Aduh. Kawanan sudah mati. Nang tadudi pada kita mati, nang tadahulu pada kita mati. Ada nang mendadak mati, ada nang garing dulu hanyar mati, ada nang, iya tuh, macam-macam cerita mati, tapi mati jua akhirnya. Nah, kita apa? Kita nih mati jua. Di sana kena, no. Itu nang bebujuran kan. Siapa bilang kita mati tuh mati? Hidup bepindah banar ai. Roh kita tuh kada suah mati. Siapa pernah mati? Dikubur hidup. Waktu Mungkar Nakir datang tuh matilah. Mun mati bapa Mungkar Nakir mailangi. Kir, jar Mungkar. Mati. Bapa apa ke sini? Maka kita nak menakuni mati. Eh, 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 jar Mungkar. Eh, bangun, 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 bangun. Mati. Pasti nang didatangi ini hidup. Apa datangi nang mati? Cuma alam sudah berubah. Alam pertama nang kita rasakan di dunia ini alam mimpi, itu lain lagi dari alam nang bangun ini. Itu alam nang pertama tuh nang pina balain. Orang bemimpi itu bisi alam jua. Kada talihat nang apa, subuh mandi wajib. Ya, kada talihat nang apa-apa. Subuh mandi wajib, sakalinya bamimpi mangocok. Nah, itu alam kan, alam bujuran alam itu. Buktinya subuh mandi wajib, sakali buka salawar baal. Sah, artinya dihukumkan orang itu junub. Kenapa? Ada banyu baal. Mandi wajib. Nah, alam barzah lebih dari alam mimpi. Nah, tapi alam babujuran di situ ada kehidupan. Di mimpi tuh itu aja sudah. Mau mun dihaga hantu dasar takutan. Bemimpi dihaga hantu, takutannya, hatan dihaga itu. Jaka sadar tuh seorang dalam mimpi, lawani. Hantu 100 ikung hadangi. Kenapa? Dalam mimpi jua. Cuma kada ingat. Nah, itu. Nah, itu kehidupan. Di alam barzah lebih dari alam mimpi. Kada kawa disesamaakan. Kasiannya mayat ya. Napa jar nang kawan? Tuh, tapi kawa binak. Kuburan babanyu. Ya, kasiannya, jar, bulinik-bulinik nih. Ma, marasnya kedua kali mati soal sidin ini jar. Kada nih, alamnya lain, sudah alamnya alam barzakh sudah, tapi hidup. Hidup, lalu urang ziarah datang ke kuburan wali, minta doakan lawan wali, datang nih ke urang mati kah, ke urang hidup kah? Urang kada wali ja hidup, apalagi wali. Urang nih kada wali, mati, hidup. Mun kada percaya, cu pian mati dulu. Pian tuh dikubur hidup. Bah, munnya kada hidup, baapa Mungkar Nakir datang? Baapa ziarah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun"? Baapa basalam, urangnya mendangar kada jua, mati. Siapa bilang maelangi urang mati, maelangi urang hidup? Nah, kuasa Tuhan, alam barzah lawan alam dunia bisa berhubungan. Allah. Nang nyata nang dikubur melihat, hanya alamnya alam barzah. Alam akhirat itu lebih luas, lebih hebat, lebih sakti. Alam dunia ni alam nang sungguh diulah Tuhan kadada harga, kadada nilai, ngarannya gin dunia daniyah. Kadada di sini kecuali orang saleh, kecuali orang yang sudah luar biasa pangkat dan kedudukannya, baru diberi karamat, baru diberi kelebihan. Kalau orang alam barzah pasti diberi kelebihan. Salamnya ahli dunia dia mendengar. Allah yang punya kuasa. Hebatnya alam barzah, bila hidup di alam barzah tuh seraba kasyaf. Seraba kawa ke situ kemari, itu di alam barzah sudah hidupnya. Nah, orang di alam barzah tuh dikiau datang. Inya sudah kekuasaan Tuhan labih di situ, ada di sini nih, ada sabab akibat di sini. Hidup di sini paling susah ya, di dunia ini nah paling susah hidup. Hidup nang apa? Hidup sabab akibat. Orang handak kanyang makan dulu di sini, di sini. Nah, handak batianan apa? Tutui dulu. Ini di sini. Ini alamnya alam sabab akibat, alam adat. Lalu siapa menyalahi adat, kawa mengurangi makan, mengurangi minum, mengurangi guring, mengurangi bergaul. Siapa menyalahi adat akan diberi khawariqul adat. Akan diberi perkara menyalahi adat. Mun hidup di dunia sini nih pang, hidup di dunia nih alam paling hina, paling kada baharga. Di mana kada baharganya? Saraba sabab akibat, saraba adat. No, mun di alam barzah tu sudah istimewa. Bau surga keciuman. Padahal urangnya ini diculup ke banyu, tinggal makan dalam kuburan, saktinya inya tuh kada merasa. Saktinya inya. Kada ada. Mayat busak-busak kadang dulu jar. Nah, nah, baburinik, baburinik, bisa bakantam sakuning ini jar. Lain sudah, ini lebihnya mayat Allah bari. Allah bari kelebihan bagi mayat hidup di alam barzah beda dengan alam dunia nang hina. Nah, ya itu ada ja nang hakun Bib ai bagana lawas di dunia sini. Ni rumah jabuk, ni rumah buruk, ni rumah miring, hakun ja bagana lawas di sini. Urang nang bujur nyaman alam barzah, lapas alam barzah kena ada lagi lebih lagi sakti, alam akhirat ngarannya. Wah, nang itu begeretek aja gin gugur buah. Gampang. Handak limau, maka tuh ada lawan kupas-kupasnya. Handak papuyu ada lawan sanga-sanganya. Acan napa ikam handak ada. Begeretek aja. Jadi pang ujar guru di dunia ni rarancaki mararasai nang macam-macam supaya timbul garitik. Karena mun waluh tia waluh, jadi mah masuk surga kena waluh tia waluh nang digaritiki. Napa kada bisi, kada bisi tahu. Bah, papuyu kada pernah tahu, sapat kada pernah tahu. Jadi kada kawa manimbulakan garitik. Kanapa jar nang kawan waluh tia waluh, ini am nang kugaritiki. Nah, di situ alamnya lain lagi. Alamnya lain lagi. Nah, alam dunia ni nang pina menyalahi adat, alam mimpi itu sudah menyalahi adat. Itu akal kita kada kawa nambus. Ni guring batatai, sikung mimpi hantu, sikung mimpi kawin, sikung takurihing, sikung merangut. Lain. Padahal saranjang guring. Bisa balain. Nah, itu ja alamnya sudah lain pada alam dunia. Lain. Allah yang punya kuasa. Nah, jadi kita berataan kena bulik ke alam akhirat. Nah, di situlah kita bapikir. Lalu urang bahari, unda ni sudahkah baolah rumah di akhirat? Unda ni sudahkah baolah anu napa ini dan itu di akhirat, tanahnya di akhirat itu subur. Papuhunan nang ditanam di situ tumbuh. Napa garang? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, atau qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam, baca itu maka lakas tumbuh di tanah sana. Nah, itu tu nang lalu urang bahari baibadat, bajikir, baamal kebaikan. Kanapa bapikir? Mudahan di sana nyaman inya. Han? Mudahan di sana inya berumah gonol. Jadi di sini ni rumah segonol masigit pun inya kada tahirauakan. Kenapa? Kadada handak nang kaya ini, kada, inya handak nang di sana kena, nang babujuran hidup tu di sana. Segonol masigit gin bisi rumah kada tatipu inya. Justru itu orang yang cinta akhirat itu di hati. Biar rumahnya kaya istana, hatinya akhirat. Nah, nang sakit tu rumah udah tiga kali ampat, hati dunia pulang. Nah, dua kali tagapit. Hati ni dunia handak, pokoknya unda handak sugih di sini, unda handak nyaman di sini, rumahnya hanyar dua kali tiga. Nah, udah kipit hati dunia. Nah, mudah-mudahan ni nang anum-anuman, mari kita generasi muda, generasi yang cinta akhirat. Mun kaitu guru jar kada haruslah baisi dunia, baisi, tapi mun kada dapat kawa tersenyum, itu urang akhirat. Kada dapat kawa ja tersenyum. Kenapa? Mun dapat syukur, kada dapat kada papa, karena handaknya di sana kena nyaman. Mudahan ini anak-anak muda jangan pusang, jangan sakit hati, karena bila ikam pusang dan sakit hati, lalu kena bahayanya gonol. Kenapa jadi pusang lawan sakit hati? Karena ikam menghendaki dunia. Nah, supaya hati ikam bahagia, handakilah akhirat. Berbuatlah kebaikan, berbuatlah yang terbaik. Tapi handak apa? Nyaman di akhirat. Ini nang bujang-bujang nih kayak ini aja sudah, unda jadi berbuat baik, unda handak bisi rumah di akhirat. Itu aja. Rumah unda biar aja 3 kali 4, tapi di akhirat runtuh kada, miring kada, bungkas kada. Kena nyaman aja, gretek gonol, bagonol am rumah. Nah, ya di surga tuh saraba geritik aja lagi picikannya. Picikannya itu gretek aja. Bila bakahandak jadi. Babila tuh jar, mbah mati. Oh, sahandak aja. Alah kasih. Ada apa-apa. Qul in kuntum za'amtum annakum awliya'u lillah. Kalau kalian benar mengaku kekasih Allah, kekasih akhirat, fatamannawul maut. Kada takutan mati. Isuk urang mati. Yes. Kenapa? Asa handak sudah. Asa handak, penasaran, handak melihat kampung komplek, komplek apa aja, komplek surga. Kayak apa gerang komplek surga tuh jar? Pokoknya bagus-bagus di sana pemandangannya, tamannya, rumahnya. Pokoknya di sana tuh seraba picikannya tuh gretek aja. Picikannya tuh seraba gretek. Kalau begretek itu aja jadi, begretek itu aja jadi. Di mana tuh jar? Anu kompleknya jar? Di akhirat. Oh, jauh lah jar. Kan urang hanyar hidup sekalinya. Jauh lah jar, kada tahu di akhirat. Sana situ pang di akhirat. Apa amalannya? Nah, berbuat baik. Ulun umumakan, sekedar mengingat-ingatkan bahwa kalau ada nang handak menyumbang aqua buat haul Syekh Seman, itu kalau bisa aquanya tuh nang tanggung, tapi batutup nang 30 apa tuh, nang kada nang gonol tuh kada pang, nang halus endek aja tah. Nah, munnya kawa, kenapa? Nitu anu tanyaman sedikit membuat di plastik. Kalau bagelas kayak ini, cucukannya nitu nah mencungit, lalu rabit plastik. Nah, berbahaya, ya pian bulik tuh, tinggal cucukannya lagi. Aquanya takipai, nasinya takipai. Iya, asa iya aja sudah bulik ke rumah, kayaknya tacicir samanyaan. Iya kah? Nah, acaranya di Pal 19 Intang Tugu. Tugu tuh Pal 17 ke sana lagi. Nang jar ulun Pal 18. Nang rancak tuh. Nah, ke sana sedikit. Yalah. Jadi hati-hati nih menuju Saruan. Bilanya ke sebelah sini, nah salah nih. Wal, wal, teroko wal. Nah, itu takasih sebelah situ. Nah, bila nang taka sebelah sininya nang Pal 18-nya nih, itu kada minta rokok. Ikam nang membari rokok. Lah, di Kota Citra di situ. Kenapa guru pian di situ minjam tempat? Karena parkirnya nyaman, wadah duduknya nyaman. Itu aja dah alasannya. Sudah, aku bepadah, ulun minjam tempat di wadah pian kaya apa, umah himung banar. Sudah. Jadi harinya hari Sanayan malam Selasa tanggal 13 Agustus, haul Syekh Seman pas 2 Julhijjah. Imbah apa? Imbah sembahyang Isya. Mun imbah Isya, ikam jam 12 beisya. Imbah sembahyang Isya. Aku sudah merencanakan menyiapakan anu nasi bungkus 50.000. Nah, cukup kada cukup berelaan. Nah, nang kupadahakan nang kedua, tidak ada izin, tidak ada dari kami menyuruh siapapun untuk menggalang dana. Kalau handak menyumbang, datangi sekretariat Masta. Datangi. Nak bawa baras, datangi. Nak bawa aqua, datangi. Barasnya kalau bisa baras usang. Mun bisa, mun kada jua, ayu ja kada papa asal bahabar. Ini barasnya baras hanyar. Nah, kenapa? Karena waktu bemasak, amun usang lawan hanyar dicampur, camuh banyunya. Lalu ngalih maanu, membatasi, jadi supaya nyaman aja. Itu tuh. Nah, ditulis kah ini baras hanyar. Jadi kumpulakan karena baras hanyar dibuat ke seblokan, jadi banyunya tahu baras usang lain pulang, nah, lakatan lain pulang. Jadi kada kawa sembarangan tah. Lah, bila ada nang menyampaikan minta sumbangan lewat BNI kah, BRI kah, apa ngarannya tuh? Rekening ustainya. Kadada aku menyuruh, kadada aku meizini. Pokoknya bila handak menyumbang, datangi ke sekretariat Mesra atau di pengajian malam Sabtu. Nah, itu dah. Ikam melihat aja kalau sudah bahwa acara bilanya diadakan, misalnya aku malam Sabtu tuh lah di rumah, maadakan malam Selasa tuh di rumah aku, parkir tahambur, jamaah tahambur, kesian. Jadi mun di situ insya Allah mudah-mudahan duduk nyaman, parkir nyaman. Nah, dan kalonya kawa nih jamaah-jamaah nang ke sana tuh anu kodak kah tempat nang pian parkir tuh dah jadi nyaman atau muha petugas kodak. Jadi paling kada nah nih nah di sini nah aku parkir, lihat buhannya. Oh, ya buhannya di sana. Nah, paling kada saraba hanyar wadah di apa? Bingung kan? Di mana aja acil aku mandak kendaraan? Asa di sini, asa di sini. Ya jar petugas kada ada lagi cil, habis sudah kendaraan. Asanya iya di sini nah. Nah, kada dikodak. Sekalinya acil datang umpat laki. Cocok kada dapat kendaraan, lakinya bulik sudah. Tanggal 17 kena tugul terus ya kena pasang umbul-umbul kena di situ. Kita alhamdulillah mudah-mudahan seadanya tuh. Mahauli acaranya mengaji, baca maulid, baca manakib, tahlil, doa, bulikan. Itu aja. Caranya itu aja, kada tapi banyak ribut. Pokoknya baca Quran, baca maulid, syairnya syair seseman berataan itu aja. Anu terbangnya terbang gonol. Nah, nang dagum-dagum-dagum itu kayak dauh terbangnya. Jadi tuntung bemaulid diurut seberataan tukang terbang. Nah, tangan keliwai-keliwai ini apa? Anu baca manakib sesemannya hanyar tahlil, acaranya bisa. Nah, minta aja. Bulikan jam berapa? Insya Allah kada lawas. Kada lawas. Allah. Ini nah ada aja nang menyerobot, ada nang sudah membuka siapa hendak menyumbang acara haul seseman masukkan ke rekening ini. Nah, ada. Ya Allah, kan jadinya handak berbuat baik tuh jadi linglung. Tapi ini pang aku umumakan, jangan, kada bujur itu. Pokoknya datangi buhan sekretariat Masta tah. Datang, nah, menyumbangakan anak. Lapah dah guru ai menggaduh jar, jadi ulun sumbangakan anak ulun segana haul seseman jar. Ya Rasulullah, dasar loco manusia saikung ini. Nah, ikhlas itu aja tuh. Nah, jadi mau ulang-ulang kembali, intinya ikhlas itu handak akhirat. Nah, kenapa jadi timbul handak? Kada lagi handak lawan nang dunia nih. Inya tahu bahwa akhirat tuh walal akhiratu khairu wa abqa. Dasarnya tahu dulu. Kita dibungulinya oleh dunia, tepitnah. Lalu menurut kita dunia tuh pembagusnya. Nah, sambungannya ayo kita baca. Dan ketahui olehmu bahwa lafaz sidiknya ikhlas dan sidik itu diistimalkan, dipakaikan pada enam tempat. Pertama, sidqun fil qaul, yakni benar pada perkataan pada sekalian masa dan pada sekalian kelakuan. Maka dari karena itu biasakan jujur, biasakan jujur. Orang yang jujur selamat. Jangan sampai anak kita, kita sangiti, kita marahi, yang melahirkan marah dan sangit kita ini inya berdusta. Jangan. Biasa karena kita penyangitan, biasa karena kita pemarahan, lalu inya berdusta. Datang di mana, Bungul? Datang di pengajian. Bujur kada? Nyawa nih, bepadah datang di pengajian. Akhirnya mun dimarahi kaitu tarus, bila inya kada ke pengajian, berdustalah inya. Kenapa jadi berdusta? Indah disangiti. Maka dari karena itu apabila anak kecil dididik puasa, lalu inya jujur aja disuruh, "Nak, bila ikam lapar bepadah, bila ikam haus bepadah, abah mama maijini ikam pecah, kada papa, nang penting bepadah." Daripada inya dididik berdusta puasa padahal pecah. Tebiasa lagi halus pecah, berdusta, mengakibatkan masa tuha tebiasa berdusta. Baik jujur aja. Napa nak? Haus banar. Mak kawalah ditahan-tahan tuh, dipancing-pancing, digoda-goda. Kada tahan lagi dah, mati ulun mati. Kada pina. Pina hidup aja. Apa bisi wara mati-mati lagi, berarti hidup aja. Dilolocoi lah supaya inya kada kerasaan lawan haus, kada kerasaan lawan lapar. Kecuali dasar kada kawa lagi dah. Silahkan. Abah himung ikam jujur. Abah gembira ikam jujur. Kakanakan ni munnya sudah gonol dilatih lagi halus puasa, ngaran gin latihan, kada harus sampai magrib. Latihan, latihan tu kan kada harus sampai magrib. Kena inya munnya sudah tuha, inya tabiasa sudah puasa lagi halus, walau pecah, walau pecah. Kena tuha kawa ai, insya Allah. Melatih puasa di masa tuha lebih mudah. Melatih jujur kalau sudah tuha ngalih. Mun lagi halus patuh badusta. Mun lagi halus nih patuh badusta, suruh jujur hatan tuha tangalih. Mun menyuruh puasa gampang aja, mun tuha-tuha nih gampang aja. Inya tuha baakal aja sudah, pintar aja. Nah, jadi ini anak-anak, anakan nih dahanu. Han, abah mama nih bilang liwar penyangitan misalnya, timbul anak badusta. Lalu bepadah, "Bah, Ma, kemana?" "Belajaran, Bah, belajaran. Anu, tugas sekolah." Katahunya bepacaran. Nah. Malam Ahad, booking hotel. Halo? Pakai online. Online itu apa, Bib? Ya, online. Nah, di-booking hotel. Nang lalakiannya ke sana, bebiniannya ke sana. Bunyi belajaran, tapi bujur jua pang lah belajaran jua nitu. Iya, kada berdusta jua. Belajaran ngelabuh. Nah, kena jam 12, jam 1 bulik, ya kah? Nang abah datang di mana nyawa? Belajaran. Oh, buku di tangan. Kenapa jadi kada wani jujur si anak? Karena abah marah-marah. Kenapa jadi kada wani jujur si anak? Abah sing sangit keras. Maka dari karena itu jadilah orang tua yang mendidik anaknya jujur. Maksudnya supaya inya curhat tu lawan sorang, kaya apa, tapi jujur. Menangis, napa nang? Iya tu Ma ai, minta rela ulun. Teculup. Langsung dibijaki, ni teculup sudah. Iyalah, Nak. Mbah tu pang. Iya tu Ma ai, ulun menyesal. Eh, sudah. Sekarang tarus kisah. Siapa anak ni ikam culup? Itu urang subarang. Oh. Nah, ikam kaya apa kisahnya nih? Bertanggung jawab nih. Ikam sadar lah itu salah? Ma, 15 kali sadar ulun. Nyesal ulun. Lalu inya jujur terus. Ini kada, bangsat hantu kabunau utak kada baakal hantu nih nih. Abah imam di langgar ikam. Ya Allah, ya Allah, mati jua abah kaini. Ya. Nah, supan abah supan. Ikam mahamili urang. Abah ni imam di langgar. Abah ni urang baik-baik, ikam mahamili urang, dasar hantu ni nih. Jangan lagi ikam menjajak rumah abah, bejauh dari rumah abah, tampiling ikam. Bukan menyelesaikan masalah. Jujur kada akan timbul. Mun nang kaitu bahasanya, pastinya berdusta. Pasti berdusta. Jamin ja pasti berdusta. Kenapa? Nyana selamat. Nah, kada kaitu, jujur-jujur ja. Wayah ini, ya Allah, aku tuh mendoakan aja lagi sudah. Mudahan anak-anak halus, keluarga, urang lain, berataan, mudahan selamatan. Hiih, ya Allah. Halus-halus lagi tahu dah cara beolah anak kan kaya apa. Bahari urang tuha lah kawin sudah, tapi bisa jua balum beolah anak. Kawin sudah, nah, guring gin bejejauhan. Paham? Bebinian bahari itu jar Bib lah, digatuk laki batis ka batis aja takutan. Kenapa? Kalu betianan. Hah? Saking bungulnya tuh bahari. Bahari tuh saking bungulnya, batis laki nih gatukakan ka bini jar, bini nih jauh jar. Jauh, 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 jauh. Kalu pina betianan jar, han? Bungulnya tah. Wayah ini, Allahu Akbar. Alim gonol sudah halus. Madai jar nang abah sabun habis tarus. Kan, ayo ikam zaman. Belum lagi nang nah, HP di tangan nah. Mulai jam 7 sampai jam 5 sore. Jaka mutalaah nih alim gonol kakanak nih. Bujuran tak? Jakanya mahapal Jurumiyah bisa paling kada Babur Rob, hapal sudah. Kada gagampangan. Kulihat kada nang kakanakan ja nang tuha itu. Ih, hama, hama, hama. Kulihat. Tapi jaku jauh-jauh lah, oh mungkin urang mangaji Quran sako. Oh, atau aja. Paraki, dasar bujur pang mangaji Quran. Oh. Nya wahini kan layar sentuh, bahari layar jiun. HP kada kawa disentuh-sentuh mintu nah, tatap aja tuh layar Gion ngarannya. Ini layar sentuh. Ya Allah, nih doa aja lagi, Tuhan aja lagi. Karena mudah-mudahan Indonesia nih, kita sudah melihat fakta. Dulu Indonesia merdeka karena ikut campur Tuhan. Orang kafir, orang Yahudi, orang nang lain daripada Islam, mereka kada sadar Tuhan ada. Kada kegampangan bambu runcing melawan meriam. Kada ada tembakan, senjata, ilmu nang hebat. Ini nah bambu runcing, di mukanya gambar bandira. Ini melindungi padahal nah. Dah kada musuh di muka tuh tenang aja bajinguk itu. Sawat ditimbak musuh. Bandira kagugunulan nah. Kada kegampangan. Nang anehnya menang. Nah, ini nih menang. Maulah kada umpat campur Tuhan. Rahmat kada. Kada kegampangan. Indonesia, nah mudahan kaya apapun orang cagar maanu Indonesia, mudah-mudahan Allah selalu membela. Mudahan narkoba menyerang, ini menyerang, mudahan Tuhan membela. Kenapa Allah membela orang Indonesia? Karena di Indonesia ada orang saleh. Karena di Indonesia banyak kekasih Allah. Allah umpat orang Indonesia. Mudahan itu aja lagi doa. Nah, ini mun dipikir-pikir mati kutu dah kita. Kita ini mati kutu, kutunya aja mati, apalagi kepalanya, mintu maksudnya tuh. Jadi disambat kutu maksudnya kepala. Nah, itu ngarannya majasnya menyambat yang parak. Nah, mati kutu unda nah jar, maksudnya mati pikir, karena kutu tuh parak pikiran. Nah, itu mati kutu. Belum lagi narkoba nang nah. Assalamualaikum guru. Belum, belum lagi nih. Allah. Aduh, ini nah bebinian-bebinian nih nah betianan kada bisi laki. Ayo. Gara-gara tuh pang belalai gajah tuh masuk. Tuh pang belalai nang membahayakan, jaka belalainya di atas bujuran gajah nih belalai di bawah berbahaya banar. Han betianan, handak minta pertanggungjawaban lalakiannya kada hakun, sedangkan hamil sudah 6 bulan, membunuh anak kada boleh pulang. Ayo, terpaksa ai. Nah, gunol parut, urang betakun kenapa anu kekanyangan makan jar. Hanya nyambunyiakan ai baju digogonoli karena supan. Tapi jalani ai hidup kesian han. Ya, belum lagi itu ada nang berhasil sabar, ada nang bunuh diri. Ya. Hidup nih. Kita Indonesia supaya dibikin pusat. Kita Indonesia supaya dibikin bercerai-berai. Kita Indonesia supaya dibikin bekelahi. Mari bangsa Indonesia, bersyukur adalah pedoman kita. Berdamai adalah janji hidup kita. Bhinneka Tunggal Ika. Jangan pernah kita bercerai-berai, jangan pernah kita kada bersyukur, karena sesungguhnya orang-orang banyak iri dengan kita Indonesia. Mudahan selamat Indonesia. Dan mudahan kada tahu pang lahnya doa nang kabul. Bila doa kabul, wassalam. Nah, dilatih jujur aja. Ini kena datang ke wadah guru. Assalamualaikum guru. Salam. Ulun ni guru ya kena kaya apa yo? Handak bapander kada nyaman, tapi kada bapander tia menghalang di hati. Napa jar nang guru? Kada papa lah pian mun ulun bakesahan, bore banar jua. Jakanya langsung tuh bakesah ranai. Kada ulun ni lah bapikir nih mangesahakan lawan pian, kalau pian jadi pikiran kada bakesah, anu tia ulun nang jadi pikiran han. Kada lah bebungulan kala. Nang kaya ini cara nih nang maulah guru stres ya kaya ini nih. Jabung kaya sama sekali. Anu guru aja, bini ulun masuk rumah sakit tapi ulun kada kawa bayar. Nah, iyalah, kamasukakan lah sudah. Ya tu mamasukakan sudah. Oh, mbah tu pang. Jadi ulun ni nah handak mangaluarakan bini ulun tapi duit dada. Jadi kaya apa yu bagusnya guru? Model kada handak minta jua pang. Model bagus jua. Ulun ni minta pendapat aja ke sini. Ada duit di sini misal 500.000, ambil ya. Nah, oh, makasih guru. Ikhlas aja kah pian guru ni. Dasar. Nah lah, nah ulun terima guru lah. Ikhlas aja kah guru. Ridho aja kah pian. Bila pian kada ridho jangan guru ai. Aku tu lah kadang-kadang locong. Jaku jaja jujur aja pang selesai. Aku memandang inya parlu. Inya jadi minta duitnya nah nukar baras, nukar iwak, nukar nasi. Duitku ada. Datang kali kedua pulang. Assalamualaikum guru. Ulun guru ai, inya dasar ahli pandir pang ini. Anu, pinandu ja kah pian guru jar. Asa pinandu ja pang aku jaku. Itu nang datang semalam, bini ulun sehat sudah guru ai. Oh, bagus. Ini anak pulang guru ai. Jaka bujur kada papa, ini bedusta. Ah, bebahayanya jaka bepadah aja nah, aku kada bebaras, minta berelaan bisa. Ada kada? Nyaman sepenjadi, jangan biasakan berdusta. Manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pesan ibu beliau ketika menuntut ilmu, jangan berdusta. Kalau perampok datang tuh, apa nang di dalam kadut tuh? Duit aja sih. Jadi jar perampok, satu-satunya urang nang ditakuni tuh nang bapadah duit nang ini ja. Ini melulu ngarannya. Padahkannya melulu oleh perampok. Apa urang lain bila takuni itu apa? Berdusta berataan. Padahkan inilah, padahkan itu, padahal duit nih, supaya jangan dirampok urang berdusta ai. Ada si Abdul Qadir Jilani, ini duit. Nah, jawabannya melulu nih nah, melulu. Wal, jar perampok, jujur, jujur aja walai. Nah, ini jujur aja sih. Ini duit. Bujuran dah. Nyawa ini melulu nih. Han, sawat perampok nih. Bukakan sih dulu. Tak mulia. Duit, bujuran duit, duit. Kenapa jadi nyawa nih jujur? Jar mama, bilanya dalam bapander apa aja kada boleh berdusta. Itu aja pesan. Pian betakun apa dalamnya, padahkan ai duit. Nah, jar perampok ni lain pada nang lain manusia nih. Lalu inya merasa jujur itu menyelamatkan. Hampir terjebak sudah inya si perampok tadi tuh dengan kejujuran si Abdul Qadir Jilani, malah berdusta itu makin gerigitan urang handak mencari-cari duitnya mana, duitnya mana. Malah mun sidin jujur, ya gerang ya perampok bongol mana nang ini jar, kadada urang bepadah duit ya. Ai bujuran sidin ini duit bongol ai. Nah, jaka bahasa aku nih lah nih, jaka bahasa aku. Jujur. Akhirnya jar berkat jujur, berkat jujur, bertaubat semua perampok. Ya. Karena tapalit fadilat jujur Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir jadi satumat aja bakawan lawan perampok nih, jujur nang di awak sidin ini mempengaruhi lawan perampok. Mempengaruhi bagus. Nah, didik jujur aja. Ya tadi anak puasa, munnya pecah nak ai bepadah. Jadi jar nang uma, iya nang kaya abah ikam ni jua nah jujur jua nya, bilanya pacah bapadah jua nak ai. Kan sakalinya abahnya pamacah jua. Madai. Kada tahan lagi jar anak pecah, silakan. Nah, daripada kenanya berdusta, pecah kena, kada. Nang orang berdusta tu kena disuruh sembahyang juhur, nah, pura-pura sembahyang. Mukena tu dihambur-hambur, digulung-gulung, ditakuni nang uma, sudah nak sembahyang? Sudah. Loh, tu buktinya tah, mukena bahambur. Inya patuh berdusta. Bagi inya dusta penyelamat, bagi kita dusta kada penyelamat. Jujur aja, jar urang wahini, jangan ada dusta di antara kita. Bedatang aja berdusta. Bepacaran sudah berdusta, kaya apa? Minta atarakan di rumah nang mewah, sekalinya rumahnya di belakang situ, kada di situ kada. Rumahnya gubuk pulang. Oh, datang ke rumah pacar, bemobil, baju necis, bejas, dasi, wah, kaya model pejabat tinggi. Sekali imbahnya sudah kawin, ha. Sabarataan mobil siwaan. Jadilah kakanakan-kakanakan jujur aja kita dah jujur. Bila ikam takena narkoba, jujur lawan abah ikam, dan aku berharap orang tua jangan langsung membijaki dengan marah, bijaki dengan bijak. Takuni anak pian handak batobat, bimbing inya, obati inya, jangan dimarahi ni kada. Bongolnya ikam nih. Bah ikam apa? Bah, ulun ni bah ai jujur ja nah. Kenapa kata, kenapa kada paham jua ulun, tauntal obat jinet. Apa jinet tu jar nang abah? Jinet tu bah ai obat mauk. Obat mauk apa jar abah? Nah, kada tapi tahu jua sidin besian. Itu bah nara cadok bubungulnya ikam. Anak siapa ikam? Kai ikam kada suah mauntal jinet. Datu ikam kada suah mauntal jinet. Abah datu ikam kada suah mauntal jinet. Ikam jangan malawan lagi bila abah nang kaya itu sudah. Cucuk ai bah ai kadada datu mauntal jinet, jinetnya kadada jua. Nah, itu malawan ngarannya. Malawan, beranai aja sudah, jangan tapi di melawan nih. Nah, aku harap ya lah nak. Bah terus kaya apa? Ulun handak betaubat, ulun ni handak ampih dari minum obat ni nah, kaya apa caranya? Abah mencari kawan dulu, telepon sana, eh anak ulun ini kaya apa jalan keluarnya? Ujar nang kawan, bukai lawang. Bunyi jalan keluar pang. Nah, jadi anak selamat, kada durhaka lawan kuitan, inya betaubat ke salur, abahnya jadi bagus. Ni kada, langsung bangat, wah, bejauh inya. Imbah sudah bejauh, napa lagi? Kawanannya di luar mahadang. Sini, inya. Asalnya jinet, timbul SS. Nah. Lalu ai, oh, camuh. Ha. Pokoknya siapa-siapa nang hadir malam bila handak batobat jujur lawan kuitan, tapi kuitannya pulang mudahan membantu dan menolongi. Ganii anak, inya handak batobat, inya sudah tacabur. Ya sudah, ikam jua pang bakakawanan tangah malam. Sudah jangan diungkit-ungkit lagi nang itu, jangan dikucik-kucik lagi. Inya luka sudah dikucik-kucik pulang lah. Jangan, sudah aja sekarang ikam batobat kaya apa caranya. Kaini, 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 obati. Kalau minum obat terlarang. Kalau sudah anak batianan, nak, suruh lalakiannya badatang. Abah kada memintai jujuran, karena ini sudah kaini keadaan. Lakasi datang. Siapa? Ih, sakalinya nang badatang abungul. Kawan sekelas. Langsung kawinakan, jangan banyak bunyi lagi sudah. Anak kada lawan anak handak kawini. Nikah. Kenapa? Bila balambat, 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 balambat. Kena munnya dari mulai menikah sampai melahirkan kurang dari 6 bulan, lain anaknya. Munnya bebinian kada kawa mawaliakan lagi. Kasian nih kakanak. Coba cari solusi. Gunung-gunung. Supan aku supan. Ikam ini betina supan aku besupan. Sudah, kaya apa lagi itu bangkak dah parut anak. Anak dipicik-picik kada mau lagi berkimpis. Han dimapa lagi ulun nih supaya pian-pian nih nah selamatan daripada nang kada selamat. Minta ampun banar, minta ridha. Ulun mendoakan aja mudahan iblis, setan jangan sampai menjerumuskan kita seberataan. Jaga juriat dan anak-anak kita dari dosa dan kesalahan. Tapi seandainya iblis berhasil menjerumuskan, tetap cari jalan keluar. Karena Allah sudah bukakan pintu jalan keluar satu, taubat. Tampun, minta ridha dunia akhirat. Nah, kasih bikin dulu lah. Sikun fil qaul, wallahu a'lam bishawab.